snova. Mitsko biće pingvin je odlučila ispričati svoje životni ciljeve, doživljaje i ostale pizdarije. Životni doživljaje, ore bit ću sam. To je sad novo mjeseca. Nema ti imati moj seksi muziku. Koji sam ja paparaco, Uglavnom, pingvin je moje dijete. Mama, ko bila? Uglavnom, ovo je Pardon, krava, dijete ne zna ni komu je mater. A jebim, uglavnom, ovo je plaža Trstenica. Čekaj. 5. mjesec sredin. Mitsko biće na svojem izvoru snova. Uglavnom. Ajde, pingvinčiću, počni. Uglavnom, Trstenica, 5. mjesec. Kako vidite, plaža je relativno skoro pa puna. Lol. Ljudi se kupaju nevjerovatno o čistom moru. Ali otmišljam jednu tajnu. Uglavnom ja i moja mama Svuk. Uglavnom, mi večeras idemo na Korčulu na Kitarijadu. Koncert počinje u 4 sata popodne. Aj ti. Nastupaju dubrovački bendovi.